Esaki ta un bon oportunidat pa bo sera konosí ku nos muchanan di Viva Kids. Nos ta un banda resiklá. Nos ta mustra hende ku bo por toka ku kosnan ku nan a benta abou, kosnan ku hende ta benta afó. Bo por kohe kosnan hasi algu mas nèchi ainda i toka riba nan. Viva Kids ta algu ku nos ta bin tur djasabra serka Tio Mar. Nos ta siña diferente kos kon pa resiklá. Resiklá ke men di, dus ora bo ta kosnan ku bo usa ku bo por bolbe usa nan. Manera bosonan ta mira, nos ta toka riba kosnan resiklá. Mi instrument ta traha ku wea ku pifen. Mi instrument ta traha di bleki lechi, hember, yen kos mas, pipa di awa. Mi matrimonio ta traha di tapa di bleki, palu, waya, anto ku klabu. Mi instrument ta traha di bleki. Mi a spuita koló kòrá, blou ku hel. Nos a traha nos mes kantikanan, anto nos a train'e pa un ratu, anto despues nos a bai den un studio pa nos graba e kantika. E kos ku mi gusta mas tantu di Viva Kids ta ora nan recycle e manera instrumentnan ku kos. Manera boso a mira esaki ta mi muchanan di Viva Kids Recycle Band. Ku nos instrumentnan. Anto mi ta welcome tur hende pa nos pa bosan por subi nos Facebook pagina ku ta Viva Kids Recycle Band òf bo por subi mi pagina tambe di Facebook Omar Sling. Tambe riba YouTube bo ta haña e kantika di baile di kachó. Ta un kantika masha kontentu mes i leuk disfrutá di dje. Esaki ta Viva Kids Recycle Band. Mi ta bisa un par di grupo hoben ku mente positivo ta bin pa traha un futuro nobo pa Kòrsou.